Ọga wẹ fi dan. Wa gie ọmwa u dan khian, wa zozo level khian nẹ. Everywhere just collapse. What is up? You are dried up. Dried up. A ma vbe miẹn ewe mu, a ma miẹn ewe du mu. All right, a ma miẹn ọmwa gbe. No so. Wetin dey sup? See one cut. See one, see one. Hey! No. Osanobua, vbene a vbe khuẹn emwi, vbene ẹdẹ wa mu sẹ na, ọvbokhan okhuo ne ọ ma la owa vbene ẹdẹ wa mu sẹ na. Baba, vbene a vbe khin, a vbe biẹ na biẹ, vbe ọmwẹ na wa lugha ẹre. Oboya la. Oboya la. Lare mwa. Tore. Wa vbe sunu ẹre. Ẹghẹ ne ọvbokhan okhuo kẹkẹ ne ọ ya la owa. Ne uwa ya kpa ne owiẹ wa de sin. Uwa la. Ẹdẹki wa ẹtin uwọ nọ na. Ẹdẹki okhuo ni wa. Wa kpa owa rre, u le, u tọn, u ru emwi rhọkpa. Wa isodọ ne u ya kpọkpọn ya ru emwi ya. Okhuo ni wa wa ẹtin uwọ nọ na. Uwẹ wẹ ọmọmọ wẹ khin. Inọ wẹ wẹ ọmọmọ. Okhuo khin. Evbare ne u mu ye otọ ya re. Wale. U rhie u. Inọ wẹ. Madam, calm down. Calm down. Ẹdẹki. Aro ẹgba nọ vbe owiẹ, ẹgba nọ vbe avan. Ẹgba nọ vbe ota vbene I ta ẹre ghi a ye. Vbene a na miẹn owa rrie emwa na, ọkpan na gu mwẹ kpẹ. Wẹ ne kpa ọkpan na. Wa fẹnẹ dẹdẹ ru. Ta na ta. A i lo, afọ, wẹ ye sẹ dia nẹ wẹ na. Asikpa. Ẹrọ suẹn emwi yu ọ. Emwa ye ba wa de. Wa tọ. Ọmọ mi. Boss lady. My dear. Emwi ya guẹ. Wa tọ. Ene kẹlẹ ayo. Ma miẹn evbare ne ọ wa rre ukun, but wẹ ya rre je, ne a gha rrie. Ya wa lẹsẹ ọnii. I trust you. Emwi a ru vbe ọmọ mi. Ẹ rran ne ya mu unu ya valọ. Boss lady. Lade kenu ne yi na. Iwa ẹzọ. Vbọ ye ẹre? Avbe iye vbe vbo? Òun na fo ni. Egbe rri mẹ ma sẹ owa. Gu mẹ, gu mẹ mu ẹ. Wẹ wa mu erha khian, mẹ a fi obọ lele. Ma je mwẹ, wẹ sẹ. Ire mẹ na ya kua. Ghe, ọkpẹkọ ẹhan ọkhua. Ne obọ mwẹ wa ẹtin wa mu, wa mu ju ba. Ọ ma, o, Sadeba wẹ, wẹ sẹ. A wa tuẹ wẹ. Wẹ sẹ egbe. Lare. Ayanran ne ọ mu na. Ẹ ghẹ zọ. De nọ ka wẹ kanna ne imẹ mu ye unu. Imẹ nọ wọ ta, wa yanran ne ọ mu na. Imẹ i vbe kha mu wẹ na. Do mọ ne ọ rhie right ne uwẹ, ne uwẹ a ya nọ mẹ wẹ do nọ yanran ne imẹ mu yan unu. Gu mwẹ guan guan. E slave ọghọ. Imẹ na, I na gha slave ọghọ, de ne ọ wẹ vbọ. Uwẹ ya mu erhan. Iwinna rẹ. Iwinna rẹ ọ bọ ma yan. Ọ gha like igbinna, mẹ ma like igbinna. Ije iwu ni bẹrẹ ọ ni igbinna. U gha degbe danmwẹ, I na guan, na degbe a guan. Ya ma si wẹ. Ah! Ibi mi a o, I gha rre wa. Ya guan vbe a guan, e slave. Ọ wa le mu lele khian, ọ yan ka lele khian, ẹ va ọ hua. Ehe, ọse mwẹ, ẹmwẹ ne I wẹ I khian tama ruẹ. Ghẹ ma miẹn vbene emwi ya ye ẹre na, ya I wa ye school fo ne emwi gue mwa, I wa rrie Ẹdo. Inu wẹ wa ta na? Mẹ, I ya further, I ya ye university. Ghẹ rhunmwuda wẹ iran wa vbe boys ne ọ mose na, okhuo ne ọ ma ye school, iran rrie. U like boys ne ọ mose egbe, wẹ ye emwi a gu ọmwa ku. Fine boy girl. Ya ma sẹ nia. And ya vbe ye university nẹ, I vbe ru ẹwinna. Iran wẹ okhuo ne vbe mwẹ iwinna obọ iran vbe rrie. U ru ẹwinna ba. Hey, ọse mwẹ, uwẹ ma. Ma miẹn vbene uwẹ wa ta na, ọ wa rhiẹnrhiẹn mwẹ vbọ. Uwẹ ma, wẹ mwẹ emwa vbe Ẹdo. Mẹ nọ, I emwa vbe Ẹdo. I tẹn mwẹ rhọkpa rhọkpa, I gu emwa, I gu emwa, ẹ ya ye. Ne ọ ku eje do ẹrọ. Iwinna ne ọ khian do mu mwẹ. Mẹ a wa mu aro ye mi guy na wa vu vbe dia, mẹ a wa mu aro ye mu ugbo. Wẹ a vbe sẹ odọ, u vbe a ye ghẹ rre. Ẹ, ọse mwẹ. Ghẹ te vberriọ, ye, I ma kakabọ wa na erhunmwu. Wẹ vbe na erhunmwu ne imẹ. I, mẹ i wa sẹ Ẹdo nẹ, mẹ ye university nẹ vbe ma nẹ. I do mu uwa die owa ima nian. Vbene uwa ta na. Wa do wẹ. Wẹ gbe mwẹ te tu mẹ nẹ. Na wa kpasi mwẹ na, mu kpa, kpa mwẹ do vbe a rrie igue na. I ma ni ma wẹ te gba, wo se. Mu kpa do a ju ugbo and all that. Mẹ te sẹ uwẹ a ye ẹvbo na. Avbe uhunmwu dan ni nọ ẹre yo ẹre, I sẹ uwẹ nian. Wẹ gbe mwẹ te tu mẹ nẹ. Dan o. Mẹ a wa vbe ma, I wa vbe mu uwẹ. Ye, e ma wa kakabọ wa na erhunmwu. Wẹ wa vbe a na erhunmwu, mẹ a wa ma, mẹ vbe do mu uwẹ nian. Ye, wa vbe sẹ Ẹdo vbe do mu uwẹ. A si igue na nian. Ya gualọ ukpokpo ma ya gbe na. Ukpokpo o, ukpokpo. Arowa. Arowa. Ani yo. Kọye. Kọye mẹ nọ. Kọye. Iye Ẹdẹki vbo? Ẹdẹki rre owa. Ẹ rre owa. Osa wẹ sẹ ma do vbe ẹvbo owa. Emwi a ya wọ ẹmiẹn. Emwi ne iran ya wọ ẹmiẹn. Ọ ma mu rhirhi ma gbe kua ẹre. Iran ma vbe sẹ ma guan ni wa ne ọ ma ma ni. Iran na ya gu ọtẹn mwẹ gbinna vbe odẹ. Ẹ je, I wẹ ne I do tama wẹ, I wẹ ne I tama wẹ. Ọ gha dẹgbe danmwẹ, eni a ya wọ ẹmiẹn. I khian lu ẹvbo ẹvbo na. Wa wẹ iran re? I ma ye, ẹ nọ mwẹ, I ma dẹ. La ovbi mwẹ, la. Ẹ, I mwẹ je. La ovbi mwẹ, ẹ o, I wẹ ne u khama ẹ. Khama dẹ. La ovbi mwẹ, la o. Iye sẹ mwẹ, ẹ, ah, o mu mwẹ, ah, sẹ mwẹ, ẹ, ọ gha dẹgbe danmwẹ ghe. Eni a ya wọ ẹmiẹn. Ọẹn. Iye Osanobua. Ẹ o, ẹ, ọ ma. Ẹdẹki, ya khian wẹ vbe ọkhan na ẹ. Ha? Ne ọkhan na ghẹ do gbe mwẹ uan. Ẹ i mu ọkpa iye ọmọ ne ọ rre ẹvbo na. A na ghẹ do ya mwẹ ye unu vbe ẹvbo na. Egbe wa wọ mwẹ ne Ẹdẹki. Ha? Ya khian wẹ vbe ọkhan na ẹ nian. Osanobua la do mẹ fa obọ ọkhan na. Ha? Egbe wa wọ mwẹ. Mẹ ọkpa rre ẹvbo na. Mẹ ọkpa iye ọmọ ne ọ rre ẹvbo na. Ha? Iye Osanobua. Egbe na ya wọ mwẹ o. Ẹ, a ye, wa ya wa wan, ebu ẹre ni gha ru ehọe, a ru ehọe na ne ọ rre ẹvbo na. Ega ni na, vbene mẹ ya dread irẹn, irẹn wa de wẹ. Ẹmwẹ wa ye, ẹmwẹ wa de wẹ. Erriọ wa ye, wẹ wa zua. Iya, de te wa gu mwẹ guan na, ya wa kue yọ egba. Agbọn fi wẹ ne Ẹfimẹki. I wẹ te agbọn fi wẹ ne Ẹfimẹki. I, mẹ wẹ ne agbọn khian ta, emwi okpia, ebu ẹni, ẹmwẹ wa je, ete na gu egua. Egua mu wẹ. Ne uwa ya ru emwi na khian ya, emwi na ya du ẹguẹ mu wẹ. Na gbe na ya lẹ kodo pepper soup. Ọfọ wa, ọfọ wa fọ mwẹ nu. Wẹ de ya. Ye obọ kan egbe, ne u ghẹ dọtọ. Egbe wa tọn, egbe ma rẹ. Egbe ma de rẹ yeye. Ẹdẹ ne uwẹ wa kherhe sẹ na nian. Ọ na tẹ vbe okpia. Eze yọ re. U mẹ mu agbọn rẹn. Ghẹ ne I rhie ibude nọ. Ẹdẹgbe danmwẹ. Eke ne I rhirhi gha ye, ẹdẹgbe tẹ vbe okpia. Gu ẹguọn na ye guan. Gbọrọ. Ọ la wa o. Ko guan ye guan, ẹre wa ko gba. Uwẹ. Wani guọ ni you be guọ, guọ wa o. Ẹ zẹ yọ ẹ, mama. Ẹ dẹ gbẹ tama. E boss guan wẹ na ye guan. Guan wa mọ na ria. Ẹ gba vbene uwa kere sẹ, e boss wa dẹ gbe tama okpia kere ye. Ẹ dẹ gbe tama. Wa wọlọ wọlọ. Ekpia labi. Ọ wẹ ma gbọ tama okpia. I ma ka tama ruẹ ne I le emwa na. Ẹrẹ ke ọ de nọ na hin. Mẹ ma ka khama uwẹ ne uwẹ le emwa na. Ẹ wẹ uwẹ tu zi ti vbe họ ni. Uwẹ, u hẹnẹ. Ẹ, wẹ mẹ mu yẹn ikiki na. Ọka. Ọ de nọ hin, wẹ yẹn ikiki na. Wẹ ọ die wẹ wo na, te ye area na gha khu. Ẹhẹn, Ẹdẹki. Ghe, ọkpẹn ni ke khama wẹ, a dobọ miẹn uwẹ vbe avbe uhunmwu dan ne uviọ khian ni, avbe iran ni, iran wu sẹ lẹ agbọn ni, avbe uhunmwu dan ni wẹ, uviọ khian wa do aro vbe na okpia. Ghe, ikpia ya mu uwẹ ya sẹ gbọdọ wẹ, vbene u miẹn mwẹ ne evba kọ, I mu ọmwa. Ọkpẹn ni mẹ kevbe ta ẹmwẹ wẹ vbe ẹvbo na wẹ, ẹrẹ ne a miẹn uwẹ ne Ẹdẹki vbe na vbe okhuo mwẹ na, ne I yu ẹghẹ na wa so wẹ na wẹ na, ẹdẹ rọ, gbẹmwẹ ne a guẹ, ẹgbẹrẹ na. Evba kọ dọrọ bu gua. Ala tia. Wẹ, ala, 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 ala. Iyike, eyan kugbe o. Abiawe, kpama yu ẹvbo. Abiawe. Mẹ wa, mẹ wa, mẹ. Wa jẹ bọ wa kakabọ jẹ nọ wi ye. Abiawe. Abiawe. Abiawe, kpama yu ẹvbo. Ẹdẹki. Ẹdẹki. Iye. Tota ya gu ẹre. Uyinmwẹ ne uwẹ yin na, ọ ma nian. Ha? Ọ ma nian. A na miẹn wẹ, e ya ru ẹvbo na, a na hẹn mwẹ muẹn. Ha? Ọ vbe dian, yo Ẹdẹki. Ọ vbe dian, so vbe dian Ẹdẹki. Wẹ ọkpa nọ ra. Ẹ i mu ọkpa, ẹ ọ vbe ọmwa ne ọ biẹ vbe okhuo vbe ẹvbo na. Ọghe mwẹ na lughaẹn. Ya gha mu yọ vbe uwẹ na. Ha? Iye, u te nọ ta fo na, ikpa. I ma ta fo. I ma ta fo. U dọ uyinmwẹ ne uwẹ yin na, ẹ ma. U na wa kpọ ọdiọn gbe ibiẹ. Ẹ ma. Ẹ na gie ovbi ọmwa mu. U dọ ẹ wẹ ra mi ye mwẹ, ra mi ye mwẹ. Ẹ a khian gha miẹn khian dẹ. Ẹ wẹ ra mi yo khian gha ye khian dẹ. Wọn. Ọ gha wẹ ne ọ ba ya fi ukpẹ yi, ọ fi ye mwẹ. Ne uwẹ ye na na, ẹ ghi ma nian. Ẹ ghi ma. Uda, ẹ wẹ ọkpa ọmọ okhuo ne ọ wanrẹn vbe ẹvbo na. Iye o, mẹ ma understand, eh? Ẹ ma tama wẹ mwẹ, u ma nọ, u ma nẹ side mwẹ, u wa conclude. Since you conclude, then wẹ dẹgbe do tare. A wẹ mi mẹ miẹn ra, u miẹn rẹ ghi wẹ mi rhọkpa. Vbene u ya ru nọ nian, ene wẹ ka je a, u na wa sẹ udo di fi werriẹ. Vbene u ya ru nọ, udo di mẹ, mẹ ni mẹ ye ne vbe gbe uwẹ na. Vbene u ya ru nọ vbe mwẹ. A na miẹn ọmwa na rre ototọ lẹ mwẹ wẹ, I rinmwian, a na I rinmwian, I ghi gue gbele lẹ mwẹ wẹ khian. Wẹ kpa ọmọ okhuo ne ọ wanrẹn vbe ẹvbo na. Ọ di mẹ vbe orhiọn. Iye la, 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 I dede mwẹ time vbe na, I don't have this time. Mẹ kere. Ah, Ẹdẹki, Ẹdẹki, wa khian yọ wẹ na dia Ẹdẹki. Enu wẹ na wa gbera kpirri khian. Iye Osanobua, ọmọ okhuo ọkpa kẹkan ni mwẹ. Ọ wa ye gbe ya kie evba tie. Iye Osanobua, i. Rhulẹ, ẹghẹ ne ima ya mudia, si ima ya sẹ evba. La wo wo. Vbe ọ ya ye ne u la, ne u ye obọ ya wẹ kọ ne u ya. La wo wo, no. Wẹ like life wẹ a? Agbọn wẹ wa rre wẹ. Ẹsẹ ni a ye. Ye te talọ. I te ẹmwẹ ọkpa gba fa, abeg. Lahọ, ẹghẹ ne ọ sunu ẹdẹrọ. Ẹghẹ ọnii yeye. La wo, ẹkẹ ma ẹsẹ gha ni. Ne u la wo ne u ya bọ mwẹ. Ọma, I ya bọ wẹ nẹ, forgive wẹ nẹ. Ọ ma fo. Ọ vbe ghi, ọ wa mwẹ ọkpa ne ọ wa khua, ti vbe kọ mwẹ kẹrẹ ne a dee. Mẹ na wẹ ya tama ma vbe vbene ọ ya so. Eni ya fẹ mẹ te mẹ khama uwẹ, u ma rhie ọyọ na ya vbe ọghẹ zọ. Ọ siẹ. Ọ ma ta dan nẹ o. Iye uwẹ mwẹ wẹ, vbene ima wẹ gba ro, vbene imẹ gha boyfriend wẹ, wa girlfriend. Eo! I mean, ne ki miẹn. Wẹ wẹ mi mẹ. Erere wẹ gba. Ọ de yọ. U de okay. Dẹki, Dẹki, ghẹ, ẹvbo ne u ya ghẹ. Ẹghẹ mẹ vbene I sẹ na. Ọkpẹni ke si igho khọ, ọkpẹni mẹ ke ha wẹ, ha to ha bọ, ke ha wẹ. Mẹ si igho khọ, igho kpọlọ na ne mẹ a lu nẹ, igho gue mwẹ. Wa ti gba ọghe mwẹ. Wẹ gba ọghe kpogho ẹfo. Ghẹ wẹ. Ẹ ghe vbene I ya ye vbe ẹghẹ na. Ha? Imẹ si igho khọkhọ, sẹ mẹ na tọlọ egbe mwẹ yi. Wa kpe ọnẹ ba mẹ ya tọlọ ma uwẹ yi. Come, you dey craze. I ma khama ẹgun ẹgba. I ma khama ẹwu, I ma gha mu wẹ. Te ima khian gbe zanzan wẹ gan. Wẹ miẹn ghi una, wẹ ghẹ na ẹdẹkẹ. Go down. Igbinna vbe ẹdẹkẹ, igbinna vbe ẹdẹkẹ ni una. Go down low. Wa guan, ọfin khian. Yeah. Diguẹ, diguẹ. Gada do wa khian mẹ na. Iwẹ nu diguẹ. Diguẹ. Wa gia gbinna kpokpo, kpokpo, kpokpo. Unu wa gba gbinna. Iwẹ. Agbọn, afiakọ na yọgun. Afiakọ na yọgun. Afiakọ na yọgun. Afiakọ mọtọ. Afiakọ mọtọ. Lare ma. Iye, Ẹkadadu na, iye, Ẹkadadu, iye. Iye, Ẹkadadu. Iye, iwura. Ẹkadadu, iye, iye, iye. Arogua, ani o, mẹ nọ. Mẹ la, I do rinmwian wẹ. Wẹ mẹ tama Ẹdẹki ne ọ sẹ uwa la ẹre. Iye Osanobua rẹn uwa. Uwa la ẹre vbe rhọkpa ne ọ vbe owa, ẹdẹ i wa gbe, ẹ kpọkpan, ẹ kpolo, ọ die emwa na do a kpọkpan, do a kpolo. Ekede ya gbe wa rhie ẹwu ye izabọ, adan yẹn na kue ye ne ẹwu isẹ. La wowo. Ẹdẹ egbe yẹn wa ladian wẹ, iran ghi mu eni tan, iran ghi mu eni tan ne ovbi mwẹ rhunmwuda ovbi wẹ. La wowo, ẹ do rinmwian wẹ. Uwa la gha sẹ emwa fian wẹ. I ma na do mu wa mu rhia ẹvbo na. La wowo, etalọ ni ọ sẹ vberriọ. Ọ sẹ vberriọ. Gie sẹ vberriọ ni ọ bun gbe tia o. Dọni ne iran ghi talẹ mwẹ Ẹdẹki ma. Dọni ne iran talẹ mwẹ ma, ọ na rre Ẹdẹki, ọ na rre Ẹdẹki. Wa ghe odọ, wa khuo la khuorriẹ odọ. Wa khuo la khuorriẹ, ọ bun gbe tia o. Ọ na rre Ẹdẹki, ọ na rre Ẹdẹki. Iran Ẹdẹki ọkpa rre ẹvbo na. Dọni ne iran mẹ ya talẹ mwẹ Ẹdẹki ma nia. Wa ọrria. Ọna i gu wa. Aye. Oghogho na ghe Ẹdẹki. Vbene ọ ghi wa ya yin vbe ẹvbo na, ẹ dede je mwẹ. Ọ mwẹ kan wẹ kan Ẹdẹki, de uyinmwẹ ne ọ yin nuẹn nẹ ye wẹ ria. Ọ miẹn ne ọ wan aro vbiẹ, ọ miẹn ibiẹka aro vbiẹ. Ghe, ọmwa kpa dede ye oya ne oghogho rre vbene ọ yin. Rhunmwuda uyinmwẹ ne Osanobua wẹ ne ọ do yin vbe agbọn, ọ wa ko yin zẹ. Uwa. Wẹ otọ nọ na. Ihu aro na miẹn oghogho. Ghe, wẹ khama wẹ. Vbene uwa miẹn Ẹdẹki ni. Ọ kọmwa ne ọ ye oya ne ẹvbo na, I lele ẹgbe na. Rhunmwuda vbene u miẹn ni, ẹkota ye ẹmwẹ nẹ, ẹmwẹ ye mwẹ gbe. Ẹhẹn, u ta na, u ta wẹ, wẹ ẹkota yọ nẹ. Rhunmwuda wẹ, wa miẹn, tama ẹn wẹ mẹ, ne gbe kan mwẹ, ọ gbe kan mwẹ, ya tama ẹn wẹ imẹ esuẹ mẹ. U na miẹn ọrọvbe ne ọ wan rhovbe vbe ọkhan, ọ ne ọ wan ne ọ ma rhie ọghọ rre egbe, ọ i rhovbiẹ uẹ. Ọ kẹkẹ wẹ ne ọ wan ne ọ wu uyinmwẹ ima gba, ọ mwẹ wan egbe Ẹdẹki. Rhunmwuda okhuo ni, okhuo ni a rhie ni. Mẹ tama uwẹ nẹ, wa miẹn tama ẹn wẹ ghe emwi ne I khare. Emwa agbọn vbe a guan, wẹ ne ọ ye na ghe ebo gara ban nọ nena, wẹ vbe a guan. Wa ye egbe fian lasa vbe egbe ne ọ gbuẹ vbe ẹvbo na, u ru ya ya egbe fian lasa, u khama wẹ, ọ si vbe akọ ẹkhin. Ọ gbuẹ vbene ọ wa bẹghe. Lare. I ma ka tama wẹ. Ẹ o, mẹ ma mu wẹ nẹ nia. Ẹ? U na rrọọ ne u vbe dee, ne uwẹ na ta ta na gu mwẹ guan. Mẹ na guan, wẹ na guan. I khama ẹre ghi a va, ọbọ mẹ ma ma wẹ nẹ nia. I ma ẹ lẹ, I ye sẹ kene oje nia. Si, ẹmwẹ na, ẹ mẹ wẹ gha. I ma ku wẹ guan. I gha. A ke a ye iga kpakpa nọ na ne u guọ. Mẹ gha, ẹ, mẹ gha guan vbe ẹdẹrọ. Ẹ wẹ. Mẹ. Ẹ? La wo wo. Iwẹ ni ka lọ nẹ nia. Ghẹsi, ghẹsi. La, la, la. Iya, wẹ ma vbe nẹ Ẹdẹsi yẹ. I ma gu ẹ guan. Ẹdẹsi, la wo wo. La. Ẹ? Osanobua nọ sẹ wẹ. Wẹ sẹ. A gbuẹ kpakpa wẹ rere khan yi. Ẹyin. Wa wa mẹ, wa zu. Ma te mu wẹ, a gbu a baba na. Ẹ, wa vbe wọn egbe, wọn vbe ọdiẹ. Iya, wọ sẹtin ru, vbene uwẹ na rhe bẹ igbe wa. Yo, baba, good man. Forget that thing. Wa do yan. Wọ ẹ sẹtin ru. Oko, wo mu ẹre na ghẹ tu, ya bẹ, ya bọ fọ nẹ. No, ẹ ghi ma kpọnmọ wẹ, wẹ sẹ. Ọ ghẹ vbe emwi ne ọ ghẹ vbe sẹtin ru. Forget it. Ẹ ma gualọ Ẹdẹki. Ẹdẹki ovbi mwẹ. Ẹ wa gualọ. Ọ si ma nọ ni. Oja! Wa ye ke a khian. Wa ye ke a ke wa ke dee. Iwe ne uwa kpa. Ẹ ko yi ma, ima ma gui. I ma ghi yo ni wa miẹn ọẹn. Di iran wa mu irẹn rria o, di iran mu uwa rria o, I ma rẹn. Vbene wa gualọ gu mwẹ bẹghe ye ke uwa. Ọ si ma nọ. Mama, tell Ẹdẹki say we reach here o. Ya ka, iwe ne uwa. Ẹgiẹgiẹ, ọ kunu ẹ. Ẹghẹ egbe miẹn uwa mwa. Kunu ẹ. Kunu ẹ. Oja wa yi, wa yi lẹ rrie. Ye tama Ẹdẹki wẹ ima rre o. Iran vbe nian ye. Ena vbe imẹ lele khian. Ena. Uwa sori ye. Ẹ ma uwa. Ye Osanudazi. Iyọ wa biẹ na. Iyọ biẹ na. Ẹ o, owa na, wa degbe la mwẹ owa. Wa gbe la mwẹ owa, ya gẹdẹ kire ne owa na vbe na. Sokpan wẹ owa na bu imẹ dee. Ọ gha owa na bu imẹ dee, ma vbe ọre nọ. Abi ọ ma biẹ ekhọe? Ha? Abi ọ ma biẹ ekhọe? A wa rre ẹvbo na, e ya kun. Avbe emeke na vbe ya ọkhe egbe na vbe mu ibiẹ. A vbe mu pepper soup vbe ya. Brother, I gua ye na, emwa na do, erriọ ye. Ẹn, nene gu yin wa vbe tọn tọn wẹ. Ẹ wa wọ mẹ. Brother o, vbọ ghi pepper soup ne uwẹ ta ban, ọnii wẹ wa rre Ẹdo. Kakabọ nian, ija. Ẹdo, Ẹdo vbe ye. Ọ ya wẹ kakabọ mu sẹ na. A wa rrie Ẹdo. Edosa. Edosa. A khian mu vbe brother, wẹ rhọ ma ẹtin. Iwa ẹsọ. Iwa ẹsọ. Come, brother. Ah, ah, wẹ wa vbe mose. Brother, wẹ mose sẹ. Come on, you wẹ shine. Wẹ si. Come, brother. Mẹ ghi mose, mẹ ghi mose. Uwẹ mose yẹn, uwẹ vbe mose. Iya, wẹ ma mose sẹ yẹn, wẹ mu kata wẹ mose. Wẹ mose yẹn. Brother. Brother, gha gbọdọ tẹ brother, mo mose sẹ. Wa ba mose, wa ba mose. Hey, brother, nu dẹgu mẹ wo. Uwa vbe de nọ, vbe nọ ne bread nọ dẹgu ẹvbo. Osuan. Ọtuẹn de vbe gie ma. Iya, ọ sẹ ya. Ẹ wọ, I de mwẹ vbe gu bread. So, ma ya mu ne ba sẹ. Hey! Brother! Iya, I vbe dẹgu ẹ. Aghore o. Ini gari gha kha ni. Sa wa la ẹvbo na na. Ẹ, u ja odẹ vbe okpia. Iya. Mama, I wa sunu yi. Mama no dey fall. That guy na. Mama, what if fall now? You get cute. Wa kue vbe ọ khin na, vbe ọ khin, e da egbe da mwẹ si o, e da mwẹ si, wẹ wẹ egbe mwẹ wa tọn. Mẹ gu wẹ yọ, kẹkẹ mẹ vbe khama wẹ, mẹ ghi gu wẹ tọn. Egbe wa mẹrẹ nọ, emwi ne ọ rre evba wẹ, wẹ gu nana gu, ka mẹ ghi wẹ mu. Mudia, dọsẹ mwẹ ne uwa gu unu yi ma. Ẹdẹki na. Evba kọe, Ẹdẹki. Ọkalotu ọghe mẹ, wẹ wẹ ne imẹ gu wẹ gu guan. Eba wa rẹn wẹ emwi ne ọ gbe ọvbokhan kherhe kherhe nọ. Vbene uwẹ wa sẹ na, u ni gu wẹ gu, te emwi ọ vbe la ọ. Mudia, wẹ kha imẹ wẹ wa gu mwẹ gu guan, ọ? Kugba kẹrẹ mẹ ya gu guan, ẹ rrie. Wa khama mwẹ wẹ wa gu guan, wa gu mwẹ ye hia vbe ukpa na. Ọ dobọ gbe ubi yọ, u miẹn, wa sẹ ke yo rrie mẹ. Ẹn, ọnii khian te wa vbe tama wẹ zẹ. Vbene ọ ya kala ubi yọ ọmwa ovbi a gu guan. Mudia khẹ mwẹ o, ubi ni. Ya rhie nuẹn times two. Ọ wa ma, ya gu ẹ gu guan. Sokpan ọkpa nọ, avbe ukpọn wẹ na fi ẹwe rria gauge. Ọkalotu ọghe ima kha na, wa gauge. Wa bọ wan, dẹ mwẹ okhuo ne gie okpia ya zin. Vbene uwẹ dọn kan, ọ na ye na gha tete na. Wẹ te sẹ ne ọ vbe gu mẹ guan. Ẹdẹki ọhoho, a ma miẹn ọmwa agbọn lele ku. Ọ na wẹ ne ọ ye na ghe. Ukpokpo rhie vbe ya ka miẹn owo owa na. Ghẹ, ọ wa kue yọ mwẹ ne ya khama ne ọ khu wẹ fua. Ọ ma ye azigan. Ighẹ, ighẹ. Dẹ ẹwẹn ne ọ kọkọ gu wẹ, ọmwa na gbọn wẹ te khin. Ọ wa ye uhunmwu ya mu pọti ne ọ tọn, idiot. Otuẹn ghẹ do sa vbo? Ọ stroll ladian, wẹ wẹ ẹmwẹ ọse vbe dian. Ọ wẹ gbe wẹ yẹn ne ọkpa ya ru owa o. Ọ iran vbe stroll kere. U na wa gie ọkpa wa ladian vberriọ. Iya vbe ọ sunu. Iwu ọmọ sẹ egbe nian, ọ ma gie ọkpa khian vbe na vbe ikhuo dan ni rre ẹvbo ne iran kidnap ẹre. Iran do ẹmu, ghẹ imẹ ghẹ te vbe lele ẹre, wọn vẹn na bun gbe, I tete sẹtin la agbọn. Ọtuẹn ni like egbe, vbene ọ ya mose, irhu uyinmwẹ vbe ya mose. Iyuẹ gele koko. Egbe okpia vberriọ ni, e le erhunmwu Osanobua ya wẹ. La, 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 ẹ dẹgbe ta. Wa like ọtẹn mwẹ, ẹ danmwẹ. Ye emwi dẹ ta. Ẹ dẹdẹ danmwẹ, ọtẹn mwẹ rhie okhuo vbe ẹvbo na. Ẹdẹ ọ khian na rhie okhuo, ẹdẹ ruẹ ghe odọ yeye. Ẹ o, ne imẹ ghẹ te like emwi ne ọ ma. A vbe miẹn ọmwa ne ọ miẹn emwi ne ọ ma ne ọ fia fua. Eh? I na vbe ma rre ọtuẹn, emwi dan ma vbe na, we no friends. Ikue, ikue, ikue. Ọtẹn, ọ do rhie okhuo vbe igue mwa, wa hua. Ọtuẹn rhie okhuo vbe ẹvbo na. A wa. U na ta wẹ rhie okhuo vbe ẹvbo na, wọ khian zẹ okhuo nẹ. Uwa ọtiẹn kẹkan. Okhuo ne ọ rhirhi gu irẹn khian rrie, irẹn khian rrie. Ọ wẹ igue irẹn khian na rrie okhuo. Ọ wẹ do irẹn khian na vbe rrie. Orhiọn ya ye, ẹre uwẹ wa talọ yi na. Eh? Iguan vberriọ ni, ọtuẹn ni like ẹre. Wẹ rhie okhuo vbe na. A vbe wẹ na vbe gbọdọ na tama ọtẹn, yẹn Moses ẹmwẹ. Ọtuẹn Moses. Erha uwẹ like emwi ne ọ ma. Okpia vbe ọtẹn mẹ, erha uwẹ like. Erha uwẹ ne unu mwẹ. Hey, ẹ danmwẹ, ẹ vbene uwẹ sẹ na. I ka tama wẹ ban, I wẹ ọtẹn mwẹ rhie okhuo vbe igue na. Ẹ vbe rhie okhuo vbe igue na. Okhuo ne ọ mose, ọ khian rrie vbe Ẹdo. Gẹ na o. Mẹ wẹ sẹ ba vbe wẹ gba khin. Mu mudia. Is your brother finer than me? Mu mudia. Is he finer than me? Ọtẹn mwẹ rhie okhuo vbe igue na, do na rhie, ẹ dẹgbe ta. Ọse wẹ khin. I ta ẹre, I kue, ọtẹn mwẹ rhie okhuo vbe igue na. Wẹ ma i te ta ne mẹ ya kidnap ẹre, I ya do ẹmu ya mu fi ugha mwẹ. I ya le okhuo mu. Ah, I vbe gie ọma na, ọma yọn nẹ. Ya ghe wẹ vbene uwa ya kidnap ẹre. Fi ugha mwẹ. Ya le ra ẹdẹ owi avan ota. Ma wẹ ko a ru ugha. Ọkọ mi ga mẹ. Ya ghe vbene uwa ya snatch ọtẹn mwẹ. Mẹ, ọtẹn Moses, a wẹ na gbọdọ na tẹ wa. Hey, ọtẹn mwẹ fine boy, ẹ mwẹ part two. Fine girl. Baba Agbonle, remove that bag. Down. Hold this bag, wa miẹn ekpo ni ghẹ di igho ruẹ. Man, this weave fine o. Remove am. Keep that up. Oya. Itigwe. Baya, baya, wo na we. Mary, see you dey close. Just dey look that, just dey like that. Just dey there. Soldier. Ebe Izugbe, oyi irẹn wa ra. Iye, ọna dẹdẹ ma o. Ẹ o, Osanobua, ne iran ni wa viọ kẹ do de iran wa miẹn mwẹ, vbe ẹhin tama iye mwẹ na. Ọna ma nian. Iye mwẹ. Izugbe. Ọ ma ya miẹn vbe uwu ẹre. Oyi irẹn wa ra khian. Ọna ma. I wa miẹn mwẹ emwi ya, I ta ya sẹ owa. Osanobua. Yo. Yo, Osanobua, ne ma nian, ikhuo wa ra vberriọ na, ẹ ma. Yo, Osanobua. Ẹyin tama iye mwẹ o. Ma rre evba. Ẹmwẹ yeye. Iye Ẹdẹki. Wa rẹn mwẹ ẹvbo na wẹẹ, ọghomwẹ ẹ i fẹko khian. I fu ọmwa, I tọlọ ọmwa. Vbene ẹmwẹ a ya de rẹn ne ọ funmwu ima yin, ẹ i ye vbe ẹvbo na. Ẹhẹn. Rhunmwuda ọnii ọ ya mwẹ rre, ne u la, ne u bu owẹ ọdẹ Ẹdẹki. Otọ ẹre ne ọ dia ke kpe owa evba, ne iran na do a mu iko iran vbe ọse ọre, u khama ẹn ne ọ si obọ vbọ. Vbene ọ ma na si obọ vbọ, ọ zẹ ebe o, ẹre I wẹ I do khama wẹ. Eke ne a gbe ovbi ogue yi, ọ miẹn mwẹ gbe yọ vbe Ẹdẹki. Ma ya rẹn wẹ, eke ne emọ ni do ẹvbo na, ẹ i re ne kherhe. I ma ho ne ẹvbo do aro wẹ mẹmẹ, ọ yi iran ke, ọ ya mwẹ iran dee, gu owẹ guan, bu ẹre ude. La ọra mwẹ la wo. Abiọma biẹ ekhọe. Lahọ, ọmọ gha gbọn hia nọ. Ẹ, ọ yi mẹ a dee na. Lahọ. Ẹ wẹ ọmọ gha gbọn hia nọ. I fi owẹ ra mwẹ ka o, ne I rhie ye mwẹ lele, a wa wua. Bu ẹre ude. La ọra mwẹ. Ọmọ na si obọ vbọ, ya khama ẹn wẹ, odukhunmwu a tọlọ egbe ghe, wan ghẹ otọ, ọvbokhan ya mwẹ zẹkọn yeye. Ọmọ gha gbọn hia nọ. Ya ghi wẹ mwẹ Ẹdẹki ẹvbo na. Ya ghi wẹ mwẹ Ẹdẹki hẹ. Ha? E a họn vbe dia Ẹdẹki, a họn vbe dia Ẹdẹki. Lare, lare, lare. Uwẹ zuọ, wẹ bẹghe odẹ. Ẹ o, te u rua o, abi te u zuọ. Wẹ ma bẹghe imẹ dee, ne u na ye egbe rua. Wẹ mẹ gu guan, wẹ. Mẹ wẹ gu guan. Wẹ mẹ wa gu guan, wẹ ma bẹghe imẹ dee ban. Ijo. Ijo. Ọni mẹ. Ọ ma vbe rre emwa ne imẹ gu guan, ẹ ma vbe wẹ ọkpa rre emwa na. Lare, wa suẹn ibiẹka ni gha lele Ẹdẹki, suẹn ibiẹka ikhuo ni gha lele Ẹdẹki, rhie iwe ni gbu nuẹn, iwe ni wa tama wẹ. Te uwẹ ọ gha gbọn wẹ ye na, ne uwẹ na wa mu egbe ye na okpia na, na wa yin ye vbe na okpia na, uwẹ ọ gha gbọn wẹ ye na, ne u na lele Ẹdẹki, Ẹdẹki a mu uwa rria fo, ne u na lele Ẹdẹki khian, uwẹ ọ gha gbọn wẹ ye na. Wa miẹn ru, wa miẹn ru. Mudia, vbe emwi na ya kan wẹ mu sese ẹre na? Emwi ne ọ kan mwẹ. Ẹo, wetin chook your mouth for this matter? Wetin chook your mouth chook this matter now? Uwẹ mwẹ emwi a? Mudia, uwẹ kiza. Then erere vbe na rre owa. Wẹ, erere wẹ a yi ye. Then ọ na rre owa. Emwi a ru ẹre, agbọn mwẹ na. Agbọn mwẹ na. Ẹ dan mwẹ gbe. Agbọn mwẹ na nọ ye na, ọ tan na. Ya. Ah. Sir Simeon, if no be small thing, yeah, you never see something. If you see something, eh, wẹ gha miẹn emwi, uwẹ shẹrẹ o. Wa miẹn emwi, uwẹ shẹrẹ o. Wa kiss am. Iye, ivbe ni vbe bu uwẹ dee. Ivbe ni vbe bu uwẹ dee, u ma rrie. Ọghe ọse mwẹ vbe akọ, ọ di mẹ vbọ. Ọghe ọse mwẹ vbe akọ, ọ di mẹ vbọ. Te ọse mwẹ vbe akọ nọ vbe wẹ, okay, ne I vbe ya gu uwa guan, ne ọ vbe ya mwẹ ta ẹmwẹ uwa. Wẹ I kan mwẹ kan uwa. Ọse mwẹ vbe akọ di mẹ, ya gu evbe akọ guan ẹn, ọ lele Ẹdẹki khian, wẹ te irẹn wẹ mwẹ Ẹdẹki. Iye ọnii sẹ, wẹ ta lele mwẹ. Ẹ ta lele mwẹ, I ru owa si, u ma gie egbe ọkhọ mwẹ, na vbe lele mwẹ ladian. Ẹdẹki. Bọkhi. Ẹdẹki, gu ẹre guan, u ma rrie. U ma rrie. Iran wẹ ikian ne hẹ tọ lele emwi lẹdin. Ekita ne hẹ mwẹ wo, u ma emwi ne iran wọ wẹ. Ẹdẹki. I gu ẹre guan nian. I gu ẹre guan. U ma ya si wan wẹ ọmọ na bu ẹre ude nẹ rrie, ọ gha mẹ emwi ne u miẹn ghẹ tu rre. Wa mẹ ne u miẹn ghẹ tu rre, tu sẹ owa. Ẹdẹki. Uwẹ ya kpe na, wa ya kpe. Ẹdẹki, wa ya kpe. A? A ghi tie uwẹ ọfẹn na, wẹ na na vbe gbalaka Ẹdẹki. Ne uwẹ, ẹ wẹ emwi rhọkpa, ẹ wẹ emwi rhọkpa. A u khin. Awa. Ẹ wẹ emwi rhọkpa Ẹdẹki. Egbe tu fiẹlẹ, ẹ ru mwẹ emwi rhọkpa. Ohiẹn ne mu imẹ, ẹ rriọ, ẹmwẹ ne ọ sẹ ni, ọ kẹ vbe owa. Iye, eta na ma kugbe o. Ẹdẹki, I gu ẹe guan o, okpia okhuo họn nian ghi gu ẹe guan. I gu ẹe guan, a mu ẹbọ gbọmwa, mu ona gbọmwa, ona ka gbọmwa Ẹdẹki guan. Iye, eta na na bugbe vbọ, I wẹ ma ni ru mwẹ emwi rhọkpa, ẹ ti wẹ mọ Ẹdẹki, ẹ ru mwẹ emwi rhọkpa. I ru owa ma gie egbe ọkhọ mwẹ, wẹ la ugha na ne u gu mwẹ gha rrie, ya kpa owa na rre o, ya kpa ni sẹ owa na ruẹn, since u ma gie egbe ọkhọ mwẹ. Ẹ ka I ma tama wẹ o, okpia okhuo ne ọ họn vbe igo nian. Ẹ ka I ma khama wẹ, I gu ẹe guan. Ẹ ti wẹ emwi rhọkpa ne uwẹ wẹ vbọ. I gu ẹe guan. Wẹ ya disturb mẹ o, wẹ a rrie owa. Ọ na ya ghi na yi. Since u ma gu mwẹ die owa ya mẹ rrie ore nian. Ah, I ru owa ma gie egbe ọkhọ mwẹ. Ya relax, ma gu mwẹ relax. Ẹ wẹ mọ, ọ ma gbọn ma ni. Ọ wa ma gbọn. Ya rre tie ẹbọ ya rre egbe mẹ. Ẹ ka rre ẹbọ ni. Ẹ rre egbe do tama wẹ.